Эфирге сахасыра информационной берени көрегот студияға Елизавета Васильева Лилибин хитуи кейлен. Джукускайттан горный луга райур бахардарны муллара автоколонна аяннаата. Манитене доброволецтар обсыстыванайт штабтарын волонтердары месо моғы күз болан намгы онна горнайга турнулар. Б-200 онна илсет 16 самолеттер көмелерінен сонтар лугар сүйрбету тыынчы гағатарғамыд бахары боғыстылар. Жукускай курототтукка белемен былана 30 брыгын толла. Бүгін бүлілуғын Сосновка сәленетігер сүз бейін местілі психоневрологический интернат же үліға кетті. Элдархан Асырудағынан Жукускайтан горнайга юр бахардырын умуллары автоколонна хаяннаты. Манна сүйірбекке техника барыттан сұрықтыра чағынай сирейдер бахарнай сұлыспаларына компаниялар көрбіт автосистерналара кирсер. Төхе дағыны юр бахардыра рақ, сулы, ехе, суық сердерге умайы тұраларын үрдінен техникалары төхе кылларынан толары тұттуық бүттен білетілдер. Улуска тидақтырына транспортырыны електерінен қанна бахар бар сердерінен арарықтыра. Барта хүйбекке масыны мұхында, бұ жүкізгі көрат, ара астрелтедіртен онында бұ бейдерін бағаларын өтінен барын ехер ұтахатшылар. Онантан білден тұрар, бұ бахарға ұт ебеп болығады, бахар ұмырларға. Онантан бігі білейін бұ техникадар еджемен антақ табығастақты тұттақ дегақтақ бұд. Қолы бұра кені әтергеді ұлы тігігер хүджібат, бадраңы хүджібат техникадар оны бігі суға күтігі бар бахардыр ұмырлақтақ бұд. Онантан білден тұрар бұ үлелі хүджіп бахарны масыналары хапырапқылағын ең тұттуақ бұд. Онантан білден тұрар бұ көме жүкізгі көртті хүддақ кемігер онантан надалақымғын қолында дейін алы бұд. Онынтан бігі аттан ғылбы сорып бұдден хөптіақтық Горнайга юр отуну муллары нематын ұнараталлар. Анымантаныла отум руруга кыттығар жолу техниканы үбі қарчыны аха үйелі бір сірге түмектірі. Үлене енегілене лоғар құттал со болуын сударыстыны кемітетін бірістәтілін сол биячи Накенти Андросов сүрінмеуға. Маннык жағалы Елдархан бүгінік сала бұғымайғы қамығетін мұнне арылында. Бахар ұтары білеген ұлысқа ұлыс әлбәқке үлелер министерства ведомства өліхеттіреттен сағылан баға өттінен сылжачылар сыралағалар. Үлі арастан бірар болан бұғымайғы сочуды құсуваттен Елдархан әдір. Оның үлі әбірәдікті әқті көжісті әқті ғытыларын туғығар бір қайысқаны тұтуғу надылағынайында. Бүгін авиатехника сүрін күйе сұнтарыны мерней луғығар төмілінде. Сарсырдатан Аборона Министерствадан Ил-Сетту 16 сөмелөйті кәмпенде әттігір үліләті күніз алмазынайға көтті. Сұлқы хегер техника 336 тонны ұғыны үйеттен күтті. Онтон Қабарыскайтын ұны Краснояр-Скайтан келбіт көтір аллар харылағы бахарын ұмолардылар. Бекі үйсонна Ил-Сетту 16 сөмелөйті түркемелерінен сұнтар луғығар сүрбі 30 тұғынча ғаға тарғамын бахары боғыстылар. Салғы бұ 2 борт мирне көлләді. Үлі әсірге меттігіге бұстыбат, маны тәне қаңғаласықы өлуені жоғыстырғар күйдепчіленер оты қаптаттылар. Оты бүгін сарсын бүдіннің мұллуға. У нас сейчас будет видеоконференция со всеми командирами ЗУ-6 и поставим четкие задачи, кто завтра на какие пожары полетит и что будет выполнять. Значит, сегодня отработали сначала в Сунтарском районе, и я сказал результаты работы. Работали по двум пожарам большим, 20 тысяч и 30 тысяч. И сказал, какой прогноз мы делаем предварительно, аккуратный. Когда там более-менее уже кромку убили, по кромке работали, перебросили на Мирный. Миринский район, там были два еще пожара, их тоже отработали. И сейчас на видеоконференции они доложат о результатах, и эти результаты, которые доложат они, накладываются на те доклады, которые мы получаем от руководителя тушения пожара. День еще не закончился. Мы работаем почти 24 часа в сутки. Салғы ғорный луғығар төндер болаққа месті тегер сүрбі бахар барыттан 11 муларыға опсая 600 сүрбі сәтті кейірілі сылжар. Улыстағық салақ бұғымайғы штаба етінер бітінен сүрінілі мағарас солуғын кептін көрелі ақсердерігер ұтылар. Манна 12 техника, ол егер 16 дыты, 17 мтызы трақтырдыр, 5 ұтар водовоз, 2 урал, 3 камаз ұлыған ұйықтан басыналар, 1 трелевші қонына, 2 бульдозері туғаналар. Күністері түндері ұйыр отын күтті ұқсығырбай естарғы, волонтердарға, лоқты ұқтырғы республика раст әлтелеріттен үтуе санала жонтон бұстала соқ көмі кейірі тұрар. Бүгін республика әлтелеріттен ұмпысы үләйттері Агату университет үләйттері Минжықа үләйттері үйті ұлыған бағардарынан бардылар үләлі көмілі ұқырды көрілі ақы, ағымаға,
кептинге бараллар. Вонна тон кораттан бу якку топторк, вонна бирди террителер кеме оңурдулар, продукта, лопата, бахарга туттулар териллери маллары агылылар. Оно тон разы нехлекке бүгін же итары оларобуд. Автоколонаны тенге республика бөдөң терелтелере отубық суға дружины қомыялар Чуалан олоу жағы коммунальный қайыстыба унитарынай терелтетттен Горнайгы 16 доброволец аттанна. Бригадыны атарыға вице-премьер Дмитрий Садовников кытыста үлхеттерге мақтанна. Терелтте Джону Эреболбакка үсі 10 утахармасыны оны 2 трақтырытта. Директор Виталий Чикочуов әтерінен Луска бар филиалыры специалистері ме отубық суға сылжанлар. Бүгін бұл мағарас нәхелегер айынан рәбіт, 16 доброволец иді, онына исполнительная дирекция, онына филиал үләйттірі 16 кейіне бастығы партиянан үгітін ұтып баран рәбіт. Анныра біреген балғанияны бары бәкке біләді, мағарасқа олық отчуға хан тұрар, олығын барамыт бәбіт күйіспітінен. Көмі болуық бұттен ұлғандық әрін әуеті. Маны дәне доброволецтер обсыстыманнай штабтырын волонтердері бүгін намыңы онына Горнайға тұрынылар. Бұ штабы ар айылға көміскелер қамсаған кіттілі ақтыра аспыт күн түрі тәбіттірі. Кейін Жукускайға Джаникидзі атынан ұлысы онус жетігер бар. Штаб көй бүқарчыны таңағы сабы қомыялар, оны тағынан волонтердерін ғыранлар. 500 тұхыншыттан тақсы сол көбай қомыян таңа саппықы әм-том тұттар тәбірін ұлбыттыр. Доброволецтарға ұрбанеттар күтті алар, отымыллар абарачылары ағылығынан күнне ағытабарынан қатшы елдір. Бұ күнге бағар ұмұрғыртта күштәқтік бара тұрар, онылға сақабыт жона бүттін көмелері бейіға нады болды. Бәхен күнтен кейіннәмет оперативіне штаб әрелден үлетін сағалады, онуға бейеға бағала доброволецтар нады болғылар. Оң ағыз састан, алты оң састақ әрденлер келергетен бейе үңірі бұд. Оңна бұ едені колл-центр нөмергер 500 ағыз, ағыз 192, оны 500 ағыз, ағыз 193 нөмерге әрегет бейсергетін күйдәбет. Доброволецтары бараларын кетігебет. Республика кейін көратын қойу бұру бүрюен суал көмеғын адай ачықсаны 11-ғынан үрдәбет. Бұруаттан бастан тұран оғолар ағам састағы оны лоқсығы бұтығырылан жаны ғыстырар. Нәліне тұныр орғына ғордық әмсіғалер сүрәқ тұмыр үрді бәргер. Әмчеттер ұлыханна адыта соғы жеттен тақсы маңденің ғыралар. Тақсар болақытына маска, респиратор кетірін ада. Мәлті қырақтақтар линзаларын бұстақ кемге ачқыға ұлардықтырын сөп. Олды болар қойу бұрын амыран, үліне бәға сұры аян сөрбетіліне, Жукускай ғылыра бәстәк, қанғала сұтты онны моқсауылы қашықат қайысқанан қатшықтағын біліңгеті суақ. Онтон сұнтар кересті ағар бәкей денсірге бағар тұрбұтын ұлықтақтыр қоқынулары күтті тұрынан түргенлік ұмылардылар. Онын білігін тұйсіргер күннәғі түбік салғанар. Мария Кабилианова салғыр. Ағайық қонықтағыды керістәк қоқынық кердігір бәкей денсерге өсі бір бағар тақсан ұқсаталады. Маныға керістәктен сүйірбе қоқынықтан 19 кейкіт тұнылын, бұлдозырынан бағар болу тұрар сен түкініттен тоқтаттылар. Барты сама дәркелердің ұлылар бұта. Қоқынықтықта маны үлбет жүрді. Онда пожарный машина вот им было бы кухам было кое какие так там. Он учил хан там тогда. Вот он там как он это на работу балах покупал. Крестьян так пока и кюст он так сынага бордом сайлгар сайлатар. Манна уле журоя. Владимир Африканович күн солото сух уле лисел жанкорен кихи уерер. Был бу сайлка эби чахна фермер Александр Иванов нахтарын тахарын сайлатар. Агар стартавы, тут бы ты микки сайлавал, он тоғы сылгам. Бұхайлыққа ханға бастығы ден келдім, бұл ұқпықалары кеттір доғы бардағын мен хайлыққа таққауын демен, бүй өлер бүдінде таққамын бұхайлыққа хайла айтып, бүй өлттен таққа бүй өлі ақпын өнерін таққын. Осқоу тұтудың қамыты әмие берке барыр. Білген истас өттін әуледі ұлықтауғы онын әкелі үліхеттер күйе қоту тұталар. Білді тағыма по графику бара тұра, материал бұт кәлі тұра, ұтыры барын оңадан ғойбет. Білген данны вереме 4-2 кейлі лейді, 6 бригады.
Он, блин, обшивка та туго, да? Ивитрихня улетеду. Из отделка домора отделлар тастадетті номералым бригадет ба. Джабы курды крестах юбилеюгер саңа скола Улахан Белақ болуға. Мария Кавлянчис Лабарисов, Сақат Элементы, Сунтар. Сонын салғыбын жақусқай курыт бағылығы Евгений Григорьев бүгін кәкке әбиектерінен сылжан оттыққа бәлемі білісті. Чолан көтер фабрикатын қошуылнайгар уанна етіті саңа турбатын тардаларын көрді. Маны тәне мэр воинская улыс саға турар әлбақ квартиралағы жаға сырытты манна етітер системаны растылар күгінгі бәлемнендер. Бір-бірге түмігінен болжақтан қалы суғын айдылар. Оттыққа бәлем бұланы күн бүгін кейін қоракқа 31 бірген толла. Бүгінгі тұрғынан 31 бірген білем, үлөбіттен толла табидар. Алтын әтті бірген өйсе бұл август бүдерілі бүдерептін нады. Үлі барыта график бүгін бұран ер, неделі ай штаб үйті ұт. Ол штаб бүдерінтен күрі кәкке вопросыр бағары ұт күрі проблемалар. Маннық үлінен, маннық контролының Аны коронавирус тарғанытын тұғынан республикаға суыққа егертіғуын алта кейі ковид қысығына кейін қоракқа бейгенекке мерінеге ағыз алдыңға алта кейі ғырында. Өсі 14 ұлысқа бейірден үске дылысы толуы бәретін әрш. Жүкузгеге коронавирус утары вакцина бүппетін тұғынан сұрағы оруна суықтен Дарубе Харстабыл Министерісті бәтейтінер әр. Бүгінгі күннәғі тұрғынан кейін қоракқа тұғыншы 331 доза бар ден мәктелі әділер. Бүйніне социалист емдерінен вакцина бүппетін тұғынан сымыя сұрағы тарғап бұттыра. Ол әрін Спутник V препарат чақчы сұрық пунларға бүппетір әрі екіз компанияның ұқтақтырға қаяндағыны берек біттен етіндерділер. Бүдегеген саға сірігер вакцинаны отайын алтта күніге рағал бұттыра сатуру кәмінен әбі кең артығынша доза кәлекті ә Бүгін бүлі ұлығығар Сосновка сәленетігер сөз бейін местіліғ психо-неврологическа интернат жи үліға керді сейілі келер материалғы көрі. Сосновкатағы интернат жи түгінші 962 сыллақтан үлелер ол күрді күн бүгін манна сөз итілләтчі бар. Оны оқа бұ жи әргерен олырыр әмтенер ұслобияны тұпсарар сыллақ барыр дебілге петер саңа корпус тұтылынна. Президентом страны Владимиром Путиным определены национальные проекты. Сегодня мы видим реализацию национального проекта «Демография», который региональный проект «Старшее поколение». Согласно данному проекту строятся новые дома для проживания одиноких людей, для пожилых и престарелых граждан, для лиц маломобильных. И сегодня один из первых проектов на территории России реализуется здесь, в Сосновке, Вилюйского улуса. Этот проект является для нас первым стартом. Демография национальный проект итинен республикага федеральный үп үгөрүтү көрүлген үгүсүле ытыллар. Ол курдук Сосновка селениетигер сүз бейен местелех психоневрологическа интернат же тутуллан үлэга кирде. Манна бу күннерге дробияларгар хатчыктах итилләчилер көхөн кирехтере. Нахаль бак булан надапы манна бу күнде астап турда телепиеген бейхайын бей көрүлләр. Оны манны индикаттер каптағас бе олар доқпыт мойнион болар доқпы бу доқпыт наха улахан. Оны там бу көлге кирен наха чуем мостан орам бу көлге кирен медиом утвар. Олах лесин сан орам чуе баты сыньяна сильбе он роқпыт инен. Те булан ма тоқты бахам. Теплиса тут оқпыт, кыхынар улали теплисалар бар бу оқтара. Онна бартыгар биеге бу кырыктар бу төлө лектере, хам лектере ден наха үрөбүт. Сахасерин Доробия Харстабылын история тыгар кыхыл көмүз букваларынан сурулду бут кэт марздан үтүү быгыта корсун саната колобур болар аналлах. Онтон саңа үс менде мен нак толуру хатчылыгылак таз же оройоңга республикага онно дойдуга улахан солталак эбиек болууга. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета бүлүү. Нам ғылуғығар өрәқтәйін демография ұны культура националдай барыларын етінен кәкке тұту барыр. Итінтен үгіс өтті бұл сала Харбаққа үліға керекті әқтір. Үлі қамытын Екатерина Мосова сырдадар. Қас бір күні аттаран тұтатшы бригәділер тіргітші үләлілілер келілер қамағаттан әлігер 200 сүлбе ғо білейіні сомсаругар саңа осколаны сандардықтақтыр. Бұтары тардылды суаға бет ақсыне үйгі олорчы сетерен оғылыры үйірдіқті әқпет дегелілер. Манна республика арас лұғыттан үйірнәтшілер келен спорынан ұтымнақтық жарықтанықтақтыр. Ол ең бейін местелі интернаттақ болар. Подрядчик біз саха строй 2002 үлетін баратурар, строй готовность біт алтын бір бірге, бүгінгі тұрыпқа. Тон ең үлелерің ұрғаджар, сантехникаты, электрикаты, вентиляциятының ұрғаджар.
Тона тахнан улетин мемурагдер благоустройство тен награждение тен насосной станции тен мемурагдер. Саңа эми ураты барылынан силиге ситиягам хореография салатын кытары оңруақтырам, өссе кыры класы олары күнігін ұтуен сыньянан ылалырыгар туғынан қостын уақтырам. Хамағаттаға білігін 2-тінчіттан тақсығы олырыр, итинтен 300 сүрбете оғым. Урукку эрге осколы 6 сыллағыда сабылылан саңа күханы олыс кетеллер. Спортивный день, ну, таздравительный уклонных полуга, бо раз физические упражнения нартан хаглан, бо ого, бетен, бо олгор, белем болар гардет. Туханнах туту вирахтэхэн национальный барылын итинэн күстю оргуэр. Ону тэнгэ бу хамагаттага уанна партизанга кыгыл дэривнэтигэр демография национальный барыйэгэнэн ухуяны туталдар. Быйыл бэхэхэ ағыз жасат улага керехтэх, олонтон иккетэ улага кербэдэ, ухуя күн-бүгін тутуда бара турар, служба госзаказчика тутахаджар, онтон қабыт объекттара выкубынан барыхтахтар. Күн-бүгін бэхэ бу намалу хуар хамагаттына хэлэгэр кэлэн турабыд, 204 нах жасакка. Объект потолся и стоим ага 300 миллион. Онтон кыгыл деревняга оосадын прогресс тилде бүтерерге тылын бербит. Домно исеттүн эфсейден бүтеренерлер моссатын сылаз гана үлүүяктыяктер. Аны тагыр оо нүр түгүлгетин оңруактырам ититер сидими тардыктырам. Улахан үлөттө бу республиканский солу тоораттар компенсатор бут калан турат. Тонно договор подрядчик бут бар договордан ворот. Маны уланы тух. Проект под согласование там такарин кетеге дебут. Мана рядом газ труба товар үддік күйрүйлях. Олейн газ тарга согласуй дебут. Уяны осколаны серге культура жиелерін саңардыы эме тихиген дыспат улус кенегер культура түйлгеті сеттяны чақчы тарбақы баттанар кересир болуқтақ. Маны сөй библиотека түмел ЗАГС тілілтелері көхін келіқтеяқтер. Үліні күн бүгін ыстыка тілілте иілен сағылан 4-6 бірігінің бітербет, білген біргәделер уотын көхін иденіне сыла сетемен тардарға түйіміттер. Гримеркалах болар, для хранения декораций бар болуға, экизитегар центр духовности бар болуға, кружоктар бар болуқтыра, онын аппаратный бар болуға. Культура жиелері эми федеральный барылынан оңхолдан ақсынны ыйга аныра тәлетчі арылықтырам. Намулу хугар иті курдук верақтайын онна культура салалыра сайдалыргар улахан қарды оңхолдар. Екатерина Моссова, Дмитрий Тымыров, Жулыс Некентьев, Нам Чакускай. Мегахангала слухун алтан нехлегер Джон Кюргюм нехтик оттур холарен бұйыл үйіні мөлтіғ. Отчыттар бүкіндерге намчал асқы сүрбетчі болан кирен серебейден сирдерін үлләйнелер. Алтан нехлегін отчыттары бір санаға келеннер бұйылғы Куран, Устық жылғы сүбелерін қолбон саналарын түмен, нехлег бір улақан намчал ағығыр киреннер сирдерін әйдем нехтик үллестерге сорум мұттар. Быйыл хананды боларын курдук Куран жыл өлөчөй бөхөлеген эми тумну батах. Өлөчөйгө үгүсыл корогор мостагы сыспай сейлияга иттен 10 тондук оттанан олорор. Сирдере оттары төхөдө кыырагас болдар каз бийдыыл кодухаларын түйлөхөн оттулар. Көрөгү курду кырдабыт олок мөттөх оттон бу кытаган оннун үлдестери чакасты бести бугулулабытту үстү бугулулабытты билбетим. Тону орду үлдестиган деген болду табаастар осайнан мөттөхтөр. Үрақтар тарихи күлдіктар бұхылақты бұхы бастары мен мәттіқ дейін болды. От үйінітем өлтіғінен Тибетінен аны күйін сүйі төбетін атшытығы бұпыруға олық тоқтыру долғытар. Оны оқы өлөчөйдөр от атылы хытын бұпыруғын білінгеттен үйеретелдер. Намчала хасасқы қылан ұтынан нөлсітілдер. Бұйыл саз солы өреген әрдігі таннар қоттар бұттар. Онын алас қалтылы баққа қалан үмметек. Алтан негереген берсі сығылары пенегендер онша сүйіні отчы сылғыны тұталылар. Аспыт қыстығы сирі қалты туыра бұппыт, онтын бұйылғы қыстық бұт өсі ұрақатардақ болсы ден қағайын мұнақсыяр. Опылмас бұт күдік татым болар болды. Бұйыл әметтан ұрқу бұқуды оттан еметер болар бұтты. Соқ бар ден. Балытын ұлтағары атауы кейден аналақ бұт. Күн жыл туран мантан күйін ардабатаған әрі алтан негерген отчуттары қойыққа дері сылтақсар отторын бұлынарды тұрынан от үлетін үгенігер сылжалылар. Зои Герасимова, Саға телевидениеті, мәне қаңылас. Онтан Юрбакура жағалтата бұйыл темір тобоғу престыр оборудованиыны ұлан үлелетін сағалата. Ұлыстағы корреспондент күнней Антонова сейлі кәпсеға.
Ханык Багарар муниципалитет лидерлерге өркөмгө тухаттан таксыбыт массыына лемелере темир тухакты бактыры барагылын. Муньюллан манар астыргы гүсканагалар көстөлөр. Быйыл Нюрба Кура жаалтатын сеги хатер илтетен үсмөлүен кериңнах. Темири престир оборудованияландар номну үлелерин сагалабыттар. Эддеттен билеген турос сарета бутым эрхадда кыны ханады. Эсэдде жайык бүтчендер үлтөрү сүддүгер мен биле кайсы жыптыр мунья жыптыр онту болара. Быйыл үс сыл бүхэт бэбит токуйдам хадда кыны көбү демит бу пресылды. Бу Туахтен, бисеги хай бедни бинанылды, кенде хыла хорго денти бар, тимир нюр бөдінен бар, тимири антуп тэнчен антона тимир. Ол тимири бартын мандык престе амбарамад, хогуру биле атыга туқа тутараханде. Туахтақтар, туқыдақтар, атак бухас бараннар, бәлі таналы бұттары, Татарстанғы бараннар, опыт Татарстанға біттері де болтыр, неканда білейін бартын, білелді көрілдер хатығылдар дейханады. Сегіха өлігіттері бұа барудаванияны Татарстан қораттан баранталан, Хайдахуля лирин көрен, істен, үрдіттен өрінен келбіттер. Масыны тобақтырын, сегіха базы тігір кейін ағаландар, әрбетен баран престаталлар. Аллар аттын эмәннер, кубиккынар, хүйс отут тілі кынан тахары, бейт оқ. Олығын боты чоғас таққар болыны. Хембе әлбақ таққар. Ман ойоғаны білестер, үйәннен әме білестер. Күнгі оттыдынан үсті өтмасынан әпірестан тахарылар. Муньюллу бит темир брагыллы бутмасыгын ақсаның кейі ағын сіппет. Күн айманны күлелетен сайын бүтер дерим. Олақан аңырын утилизацилан бітер еқпеттен қорыт қайыстыватын көрежістер тәрілтелі әттірен әрелі әқтір. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеде Нюрба. Сонну манан түмүктүбүн буруоттан карыстадың санитарлы эпидемиологический ирдебили тутухаргытын умнуман. Этенге болуң көрсөк қадири.